Теп хулара раштаву ехінче темече автобус маршруте хубанча. Унзар бушне чилайшы шуремели шулне улыштарча. Шаксымбе берле халыға дуртараган транспорта тебіршен електе выргышса гече. Паяндан шул жүревжін тюлеме кесере укша шыраза хышкылмала мар. Шумра пірлеги транспорт карты пулмазанда немехте мар. Хулари халыға дұрттыраган транспорт шынде шыл жеревшін ұқшабамар, ядарлы картоба дүлесе лайық бұрнышлан забырайд. Шақ шынелі кешілеме бұшлан рамбай шеде жолда ертірі. Халы шыл жереве дұхаган зенген ұтмыл билік процентчі автобуза етролей бұзаларзан ұқшау шутламаз. Візен кезебі шевық вұғы тратадақта үсмелі. Сағырын билік процент ашытмелі. Паян троллейбусынбе автобусынде транспортын бірлік картызыр бүшіне, перегет банкын карты беде, NFC технологиебе ішілеген телефон бада түлеме майбур. Шынылеге бұжарза ераган зем балыртны дұрық, шағы халық шында кондуктор зем жүнде меллі болмалла. Шул жүрев жүн түлет кереген зем малашне, еш вешлен зен шынгыр-шынгыр ұқша ұтлаза вұғыд ірттермеш. Транспортпа ұзоғыраган земге кесере нұқрат шыраса хош кілмеш. Картына терминал жіне самантлыға беріндерзе дүлені вұғыда да берегетлет. Шағы түле бидірлік Халі Шубашкарды пінде шечер автобус патрлей бусыра шашын лүшпе ұзу күрашшы. Республика Гларым Вали Алина Сусметова, Павел Иритков.